Estudió letras en Caracas, Venezuela, y literatura alemana en Múnich, donde se doctoró. Fue docente en la Universidad Simón Bolívar, en la Universidad Central de Venezuela e investigadora invitada en las universidades de Indiana y de Viena, así como editora de diversas revistas y editoriales en Venezuela. Fue fundadora del servicio de distribución de libros venezolanos Colibrí. Editó el sitio laletra.info dedicado a traducciones de literaturas venezolanas. Ha publicado 3 libros de ensayos sobre literatura venezolana y 7 poemarios, por ejemplo, El largo viaje a casa, De la metáfora fluida y Fugaz lagartija, además de múltiples traducciones de poemas. No es tarea sencilla hablar de forma resumida de la multifacética obra poética de Jafé. La suya es una obra sumamente particular, en la que el oficio de la traducción aparece junto al de la poesía como parte de un mismo movimiento, de un solo aliento poético. Ejercidos y practicados en conjunto, la traducción parece una condición inherente de una vocación poética que se mueve también entre 2 aguas, 2 paisajes culturales. Las raíces alemanas y las raíces venezolanas danzan juntas, imbricando la tradición occidental, Mandelstam, Milosz, Bachmann, con la venezolana, Gervasi, Sánchez Peláez, Montejo. Su poesía, entonces, traduce, dialoga y referencia a grandes nombres como los de Hölderlin, Dickinson, Rich, Bishop o Ward. Las memorias y los paisajes afectivos del sujeto lírico se imbrican y resuenan con estas lecturas agudas y sensibles. Memoria y arraigo no solo cultural, sino también social. La pérdida de las raíces, en particular la pérdida simbólica de Venezuela, no se conjuga desde la denuncia ni la representación del horror, sino desde el duelo, la elegía de una pérdida íntima y espiritual. Otra vertiente fundamental de su obra es la textovisualidad, materialidad, arte visual y poesía concebidos como una sola pieza, con poemas objeto, poemas piezas de arte en soportes como la madera y el cartón. Con ella los dejo. Bueno, buenas noches. Primero, por supuesto, quiero dar las gracias a Juan Pablo por la invitación, por el festival, a Daniela por su presentación tan buena y a todos los que hicieron posible este festival, al público tan paciente. Y recojo la hermosa frase del poeta monagiado Nicanor Vélez, describiendo la poesía como animal sospechoso para toda ideología. Me sirvió para dar una vuelta de tuerca y hablar aquí en un sentido literal de esta metáfora. Porque creo que usar metáforas y escribir poemas es como traducir imágenes, pero las imágenes en un cuadro también son una traducción de poemas escritos en idiomas silentes. Hace ya unos cuantos años intento traducir imágenes y metáforas, palabras y formas a poemas visuales. Y son las imágenes, las formas animales, desde los tiempos más remotos, las que ayudan a pensar en lo profundo, en el fondo de la condición humana. Después de todo, apenas hace 12.000 años, los humanos éramos una ínfima parte de la totalidad de la biomasa de mamíferos terrestres. Hace 200 años, un poco más del 10%. Hoy, junto con los animales que usamos o consumimos, somos casi el 100%. Es difícil imaginar la real dimensión de un desastre, reflexionar sobre una extinción. Una forma podría ser hacerlo en poemas visuales, recordando frases de Elias Canetti. El pensar se aclara cuando se familiariza con las formas de los animales. Y solo ante las figuras y voces animales podemos seguir siendo humanos. Y voy a comenzar de atrás para adelante, o sea, con inéditos. Son politicón. ¿Cuál sería mi más propio adjetivo si pasan los años y mis palabras vagaron por mares diversos? Decir lobo, león, elefante o también vaca, sirena, raya, pájaro en prosa cambia tanto si el sustantivo lleva un adjetivo. Pero entonces digo lobo de mar, león, elefante marino, manatí sirena, mácula manta, pedestre pingüino. Más que decir mujer de género u oficio o lenguas varias, debería comenzar de nuevo
por el sustantivo. Es que no es fácil precisar lo animal de la identidad sin adjetivo. Este lo llamé colmillos de infancia. Quedará un bosque blanco, selva arrasada, un erial, decía mi madre, y arenas y desierto, colmillos de caimán de infancia, casi extinto, porque le secaron las últimas lagunas. Igual, con tierra y blanco y grafito, le seguiré escribiendo a mi anciano cocodrilo. Este lo llamé La Leona Sola y tiene un epígrafe de Pascal, de los Pensées. El ser humano no es ni ángel ni bestia, y la desgracia es que cuando quiere hacerse angélico se hace bestia. Un escritor francés, leí recién, fabula ser autoridad moral. Pensé en la leona sola que vimos tan cerca, más hermosa. Al primer zarpazo hubiera podido destruir cualquier fabulación, autoridad alguna. Hemos perdido nuestro lugar en la cadena alimentaria, nos resta la dudosa moral de la extinción de los animales. Y cierro con otra frase de Pascal: corremos sin pensar hacia el abismo después de haber puesto cosas delante de él que nos impiden verlo. Este no tiene título. ¿Qué pasa cuando pierdo la esperanza y quedo rala, silente en la silla manchada de pintura? ¿Será este silencio siempre desesperanza? Al rato pasa un pájaro afuera, detrás de la ventana. Tiene una frase de Wisława Szymborska: heredamos la esperanza donde el olvido. Este se llama Vida Coneja. Un bosque luz que no sea invernal, que sea inmaculado, prístino, impoluto, ¿es siempre literatura, metáfora de nada? Es un problema no recordar la pesadilla, ya apenas asociada al temor de la presa, que sin embargo te confirma, frente al miedo y la duda: esta es tu vida, coneja, y en este helado bosque entras con todos tus animales. Y ahora les voy a leer del libro se llama La metáfora fluida. Este no tiene título. Aconsejan los confucianos que cuando el gobierno es malo hay que correr a las colinas y huir de la humillación en un retiro a la pintura, no de grandes cuadros colgantes, sino de pequeños pero largos rollos que pueden ser admirados en la contemplación privada de un paisaje, de apacibles colinas, quizás, o también de trágicas caídas de aguas o de rocas, venerables robles o encinas de sabia cobertura, donde pudiera hallar en mi monte interior o colina ya encina alguna. Este se llama Es hogar tu viaje. Después de la tragedia, de la épica primera, la musa cantó, ya no de cólera ciudades convertidas en cenizas, sino sobre los migrantes. Porque, poesía, solo la mudanza persiste y es hogar tu viaje. Y unos poquitos del libro que se llama Fugaz lagartija. Por miles y miles, en miles de años, han migrado las aves ante las heladas, animando las rezagadas. No lloren, aún con el viento en contra volaremos, y aparecerá, polluela, la esperanza. Agotada parece la fuente, sales y arenas impiden el llanto.
Ojalá abriera una ventana al viento, al vuelo del ave fina y ligera, que ayude a mirar mejor desde esta dudosa distancia. ¿Qué se gana cuando se pierde? ¿Qué he ganado yo cuando perdí una casa, un jardín, un continente? ¿Fue arte en verdad ese perder? ¿Arte para ti, poeta? ¿Tu arte? No sé, no parece así ahora. Más bien alivio. Al menos intentar una imagen, un poema. Quizás la próxima, el siguiente. ¿Y la libertad? De intentarlo una y otra vez, con otra voz, persistente, como la ola, un yo sobre la arena. Termino con una frase, por supuesto, de Elizabeth Bishop. Tantas cosas que parecen querer perderse. Consuelo, dice un poeta polaco, es lo que no debe dar la poesía, y menos domesticar lo salvaje. Recuerdo poco la cita, pero concuerdo. Ojalá mi perro negro en la cuna y las gatas a mi lado me hubieran prestado sus dentaduras para mostrar, al menos en grafía, la blanca amenaza de esta furia informe y sin rima. Canetti sabía de lo imposible de escribir sin dientes. Arte es lo que queda de una religión en ruinas, creí entender alguna vez. En esta escritura no hay arte ni forma de creencia o entendimiento. Quizás algo de esperanza en encontrar la fuite, fugaz lagartija o su sentido. Y ahora, para terminar, les voy a leer una traducción un poco especial. Búho, búho, grande su repertorio, búho, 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 llama el macho cortejando y ella contesta, y también en fluido glisando, buyu, buyu, yujo, ujo. O cuando es cuestión de mostrar el nido a la pareja, guduk, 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 quedo gorgotea, acentuando la segunda sílaba, parecido a la oferta de comida de la hembra, duque, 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 a los polluelos. O también, blup, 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 blup. Estos piden bajito, shne, shne, shne. Pero al crecer es más un áspero y sibilante, chao, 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 sht, sht, sht. Y puede oírse muy lejos y por largas horas. Nada de esto, por supuesto, es traducible. Si nos llamáramos con ululantes cantos, ¿cuáles nombres nos convocarían? Y si en cartón escribimos de cortejos o comidas, quejas o suspiros, ¿qué poemas rimarían con nido, nuda vida? Rilke hablaba de lo abierto. ¿Sería lo blanco su nombre? ¿No palabra niña? ¿Nada? ¿Inaudible? Gracias.